إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Frer e ser an Islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou retrouv nou devan zot pou enn lot explikasion konsernan bann servis ki Al-Huda wa Nour li ofer a lasosiete morisienn. E sa servis la, se enn servis matrimonial. Se o nivo Al-Huda wa Nour, nou ena enn seksion matrimonial. Nou seksion matrimonial, parey kouma tou lezot bann masjid, bann imam, zot selebre nikah, nou osi parey, nou selebre nikah. Me selman nou, kan nou selebre nikah, nou fer nou et sertin ki sa tifi ki pe al marye la, setadir se so, li ena wali. Li ena enn wali ki pe reprezant li dan sa nikah la, e wali, se swa so papa, so dada, so tchatcha, so frer. Alor, si pena sa, definitivman, nou pa pou fer nikah la. De la mem fason, nou pran kont si ser ki pe marye la, li enn ser ki li vev, so misie finn mor, nou rod seki apel lak dese, e si zame ena enn madam la, setadir so misie ti donn li talak, ouswa li finn gagn khol, alor nou rod bann prev lor la avan, lerla answit nou kapav prosed a fer nikah. Parski nikah san ki ena enn wali, sa nikah la, li pa konte. Alor sa se konsernan nikah, e kan nou organiz nikah, se enn servis ki nou fer li free of charge, nou pa pran okenn larzan lor la. E o nivo nou biro matrimonial, nou osi resevwar bann ka kot bann misie ouswa bann madam, zot anvi gagn bann konsey, zot anvi ki nou konsey zot partner. Alor, nou aranz bann randevou, nou zwenn avek zot, nou ekout zot problem, e answit nou konsey zot. E alhamdulillah, ena plizier bann ka ki nou finn reysi aport enn rekonsiliasion atraver, dan plizier de bann koup. Alhamdulillah, tou lwanz pou Allah subhanahu wa ta'ala. Me defwa, kot sitiasion la, li ase kritik, kot personn pa le get figir so kamarad, si pa misie la, li pe anvi donn talak, e normalman, li bon ki nou fer resortir ki kan misie li donn talak, li pa neseser pas par okenn asosiasion, okenn organizasion, li pa bizin pas par imam, se li, li gagn drwa pran so desizion. Me, alhamdulillah, ena bann frer ki zot anvi konn lalwa de Lislam konsernan at-talaq, alor zot vinn get nou, zot demann nou konsey, e ena fwa mem zot demann nou pou ki nou temwagn sa talak ki li pe donn so madam la. Me definitivman, nou, o debi, nou esey demann li eski pa kapav rekonsilie, nou esey koz avek ser la, nou esey trouv bann mwayin, nou met bann formil devan zot pou ki zot kapav esey redonn zot koup, zot maryaz enn sans. Me si li pa koumsa, si zot pa oule mem, alor nou ed zot ladan e nou konsey zot dapre sharia kouma bizin donn talak. E sa se kan misie li donn talak. Enn madam, seki li, li pe anvi et separe de so misie, pou sa osi ena lalwa, seki apel khul dan Lislam. Alor sa madam la, li demann so misie khul dan so lakaz, so misie donn li, li aksepte, dir, "Wi, ok, mo pe donn twa to khul." Ok, li korek. Me laplipar di tan, sa, li pa deroul dan sa fason la, kot misie la, li pa le donn madam la so talak. Malgre ki ena dan bann ka kot madam la, li finn viv, zot finn viv separe, zot finn viv separe, enn pe res dan lenor, enn pe res dan lesid, pandan 5 an, 6 an, 10 an. Ena mem, ena misie, seki fini al dan Lerop, so madam ankor dan Moris, me li pa le donn li so talak, so khul. Alor, zot vinn get nou. Lerla, nou, nou ena bann prosedir, seki nou fer, nou ed zot ladan. Nou ed zot ladan, me touzour nou fer kone ki sa bann prosedir la, nou swiv bann laspe legal de nou pei, pou ki nou pa tom dan bann problem. Alor, nou donn lokazion a sa frer la pou ki li, li vinn explike, li vinn dir nou sitiasion ki ete, kouma ete, parski ser la kapav vini vinn dir sa, me nou pa ekout enn sel kout koumsa, me nou demann frer la pou vini, pou ki li vinn explik nou sitiasion, li vinn explik nou ki ena, ki pena, e ki li pe anvi fer, e ki bann kondision eski li kapav mete ouswa li kapav propoz so madam pou ki zot reviv ansam, nou esey fer tou. E si li finn reisi rekonsilie, alhamdulillah, me si zot pa rekonsilie, zot separe alamiab, zot separe alamiab dapre sharia, alhamdulillah, nou ofer zot sa servis la. Me defwa, kouma nou dir li tre bien, ena sertin bann misie, seki zot pa rod donn talak, zot pa rod donn khul, e zot petet zot finn fer zot lavi avek enn lot madam, zot andeor, e plizier bann rezon ankor. Alor, dan sa ka la, ena fwa, li vinn lor nou, seki antan ki enn organizasion islamik, nou ena enn minimum trwa frer ki sieze, ki pran bann desizion, ki nou get bann dosie, nou get bann pwin seki ena, nou pran bann ransegnman seki ena, e answit nou pran enn desizion si bizin anil maryaz la, anil nika la, seki apel fasr an sharia, alor nou anil sa nika la. Me sa se, li pran so letan, e li pa enn personn ki pran ladesizion o nivo Al-Huda wa Nour. Kouma nou dir zot, nou ena minimum trwa frer ki diskit sa size la, ki koz konsernan sa kiksoz la, e sakenn amenn so bout, sakenn li obzerv misie la kouma li finn azir, madam la kouma li finn azir, ki finn ena. Alor, lerla nou pran enn desizion. E nou desizion, se pa touletan ki nou anil maryaz, ena fwa kot nou finn trouve ki li pa neseser ki nou anil sa maryaz la, parski ser la, li pe fer linzistis avek frer la. Sa osi ena, ena plizier ka, ena plizier kiksoz ki deroule, ena plizier bann kiksoz ki nou pran an konsiderasion. Alor sa se enn servis ki nou ofer a Al-Huda wa Nour. E pou sa servis la, vi ki nou ena bann korespondan, nou ena bann call telefonn, seki nou bizin fer, alor nou ena zis enn fees, enn administrative fees, seki nou pran pou sa bann, dan sa bann ka la. E sa osi, ena fwa, ena bann ser, seki zot tousel, zot pena personn, zot pe viv dan difikilte, zot ena zanfan pou avoy lekol. Alor sa, nou get li lor enn case to case basis, e ena parmi sa bann ser la ki nou pa pran kas avek zot. Alor sa se Al-Huda wa Nour, dan kote matrimonial, kouma nou ed bann personn e ki bann servis seki nou ofer a lasosiete. Alor sa se, si zame zot ena kit problem, zot ena kit konsey, zot ena konsernan maryaz, konsernan talak, konsernan khul, konsernan fasr, pe inport ki, zot kapav kontakte nou e nou pou donn zot bann konsey. E si zame zot ena bann case ki zot bizin mete o biro pou fer bann kiksoz marse, alor ena bann prosedir. Alor, kan, si zame zot an bezwin, zot telefonn nou, swa zot avoy nou enn mesaz, alor lerla nou kapav rant an kontak avek zot, nou pou explik zot kouma sa li deroule e ki kantite letan li kapav pran, kouma ena fwa li pran ziska 3 mwa, ena fwa li kapav pran 8 mwa, 9 mwa, 1 an osi, ena case li pran. Alor sa li depan, li pa enn kiksoz seki nou kapav dir kouma ou pe met case kot Al-Huda ou pe gagn tou ou bann soz deswit. Non, li pa koumsa, parski ena de personn an ze ladan, nou pran toulede, nou ekout toulede, nou pran letan pou ekout toulede, nou get bann kiksoz seki ena andeor, e answit ki nou pas lor bann desizion. Alor sa se konsernan nou vole matrimonial, nou ed seki nou aport a lasosiete. Inshallah, a demin, nou retrouv zot pou enn lot servis seki nou ofer pou ummat dan Moris. Wa jazakumullah khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A demin.